Khat-khati police station ang kang arlo ki messenger phan police atum kapin khat pona tengsi Lahorijan Dudu Colony pen basbari VDP atum chipatil piponsi isi ka cheroktok amai kangni pong kidamtang jakhongponi phai troxiani bhomkurani ada por phai crazy apor malom Jahuruddin pen kachaphan pupon amayalong aluhiaman pen khat-khati osi nitu saikia VDP nayak Ainul Ahmed Sofikul Rahman Moinul Husain atum chetongdun Mailong chetongdun aluhia tumpen longri longpat monsam ki dojia phan rakia hormu kirimrida je phan apen drugs ke jor ki namasai hai hui ki khangdunji lapenan parta kanghi ki khang ponjelamsi kachingwai RDP pong non pen ke kaduka viatum anta kachirok tok pen dora kopini ison bak angring lapen tin meme break je gason theglong pulote VDP kalite police atuma phan birta ki tham sirak je phan sing pachini pong Athi lahai tumlong kachirap kachitu dunjing ali avenue. Lason penajok longri hawar malom arni monit kahingno nangbat bom penajok pinatum apranta damlo pusi lardak pen than pajemi ponsi mai misen pen pachun pondo. Bukajan penananterang kardulong no.